Aphlc Asong tong ben Sikh Shedule Cheroktok Amei lapen armuga chipok Amei Kangnipon. Jakhong project lo nepain kora clear ni bogajan subdivision angkang lakhaing korai ni sarupathar MSC constituency ga parlo. Wopong polling station lapen langchiting mate sapapani polling station Atum apan. Pangrong pet pen Plimplamlangso pathu aklamalong Aphlc sarupathar constituency committee Atum pen chapatir pi ponsi. Sikh Shedule awareness program lapen ma joining Amei peman pon. Aphlc sarupathar committee Amei pubapuram terang pen kechari pon Amei long. Aphlc sarupathar spokesperson Amar Intiahin pen ali pachini pon. Bangsa Amei long ali sarpo aman apeng pen Aphlc tiripi Amei pujai kathar chetong donan pada tiripi Amei long pen Rajesh Tiso Aphlc don maipu tiripi Amei long pen sarkiri rong par kong chunbang Samson Teron Rajesh Timung Rita Kram sapi Aphlc tiripi women wing Korsin Timung Sersong B Pranjal Kro Risika Milikpi Daniel Teron SGB Langchiting Junes Timung Lapen Bang Faro Hini Sose Atum Chetong Dunpen Mayardi Pidun Lasang si Jai Kathar Kejapon Aphlc Asong Atum Inglong Aso Akhai Lapen Menalong Le Pelang Ederi Kiapan Kacerai Kombinong Lo Pura Atum Aning Ketepena Jok Prekja Marachari Asong Jasmet Pet BJP Congress UDFS Asong Pen Pangrum Pet Pen Dom thong kebran nerke Plimplamlangso sarong aratum Aphlc Asong long chip ogdon lapen Plimplamlangso hawara long ari soijang atum football ke pato ningkhang atum apan football stami jai kathar ari deng pen ipajir tegang lapen bangso Sikh Shedule awareness kam ma joining ajai make mesen met pen pachun ponlong pamelo lapen lason dhaksasi di mahasau Khas Hills Garo Hills Mizo Hills anta la Sikh Shedule aron pen si det kim lo nahil constitution pulo det ki kim aron kopia posi constitution ke nangkok ma constitution nangkok athema British atum ilitum aphan nang kahahon unahut ke British atum kaselam aron pensi ilitum phan det tanang kim pilu India det amat kese plan e piloma haru kriner kebra in koiraget homaningkan Burma tu Barmis tu nonge Myanmar pusipulo Myanmar tu ron wanglo lapen Assam arichu opan perem detle lapen itu ma det anta la thoy ju anke Karbi Anglong thoy ju anke nang cherai la lapen Assam arichu, Ahom arichu, abang Kadjui pen ha Kolkata si Fort William Puadim la British Atum a Governor General takido athai haladak si Cepachong damlo Cepachong dam si pulo choning ri damlo nang dunra Burma a police Atum aphan army atum aphan plung nangji napen British tumwang ini tu masa jangan kata what people la UCC apa nggak kangdun baik nangko uniform civil code pulo tangte uniform pulo tangte nali tum cingi lo gadi nali tum somar tum ante school padun side lo ke school tum lo pulo tangte upilon te address to gadi akilo pen aki pusita akilir pen aki ang pusita laki uniform pulo school henge kengot do eta kado eta uniform lo choy ke lok side nai uniform lo necktie che kope nai lata isi uniform lo jong se la kengot che thonne pen ilut bang che thon unde pulo tangte la ke punishment ke phopo lo ke di pulo tangte la uniform kroinde de lo kente uniform aron kroinde de lo ke lasi India de dolong khai kapre tundo dhorom kapre tundo alama ki kapre tundo la isi bet kaselami pansi uniform pulo angri angdon kaselami pansi pini BJP atum bangke la uniform civil code ka pachuni phanon atum claim bomb lo jongsi India ada uniform civil code ka pachun lo pulo tangte pini arni ilik tumta inglong so karbi tumta pini arni halak tumar teng sikroy do nang kokku bikhek koi ilik tum dak Sikh Shedule hamar longke judicial aron kang sai aron dan cenglok ilik tum ke claim ke dam kaddo kawian tane ilik tum ke halak tumar teng claim do nang kokku uniform nang kokku gente official example office aron dei official aron Hindi alam ninge ita Hindi alam ta ninge nang kokko Hindi akhora tok nang kokko ha
pangri pangdong aron seta ada masar aron seta ili tum ke kuri si ke chen che dolong le kali buta di kuri si yong si ke chen che dolong de pilo sene maron no mati ha komane ati mung pi komane ati ron piyong se chen che dolong de la ke sene maron no gente kali buta hai seta bang ke che yang tan tum komane khai tum kar bi pena behere khai tum ke 10 yana chen che dolong de gente eta uniform lo bolota de hala so rona koi tum de na komanda ili tum ta la hello donatum lasi uniform civil code bangke ili tum a judgment seta khangdun wek nangje lasi laso khangdun ni pelotang te ili tum kar biang long pada MP ta BJP MP kali dana ni jong si BJP MP lo pelotang te uniform civil code khangdun jelo la hello lapen hinia bangke article 51A Indian Constitution article 51A Pini ladak sangti hidi soru pothar pu bangai pupu a constituency MAC a constituency yang bong rong plimplam along nilitum Plimplamlangso along nilitum Aphlc dak mass joining a program pini gitu dak don thom kepra ner kep BJP pen loksi pini nang dun lo na dake ASDC ka vedet lo rokom lo Congress ta vedet rokom lo sela tungke na dunja thaya vedet lo na dunja bang ta vedet lo na BJP ke do anta pini nang dun lap lo lake polling station isivet amuni ta to amba lata ini ke thom pangui putakali la posi isivet a polling station pen don thom kepra ner kep ke bang pulote lake dupik alam Tangte lanon kirang DMP election aphan na tum kopi ning ke kang do malabangso mukti aphan ho nilitum labangso ho mosti aphan jot kalilo nilitum ke mang ke autonomous state long weg nahi lahelo lapen 6 schedule pangtang weg long nang ji lahelo lapen ke 6 schedule ke pangtang polote aprang si bange hala paragraph 2 sa paragraph 7 schedule along ke do hala so teng pen election ka pe do la pen voter list ka selam aron selam bek ni la pen ni tunge lage power lege long lo pulata lage selam po athima power le long le tik ke democracy teng ge litum thang da klemun e power ge long yi pulate election highway nang ji la helo la posini tum election che dan nu nang kok ka je dan kang tung vere tha pali ni tum che dan ning tung ti la si abinong ke lanon ke do bom a council atum pan MP to man sini tum memorandum ta ka chupi nang claim pitha pu ma malang litum claim cleat ke di la sini tum election ke je dan nang kok non ke tangte nale tum ke APHRC ke jasimet ke ilong so phangsi kar jab lo ke di kalang lo tane lanon manipur along suluk soda mon ta bu ha bodang lien pen thini nili tum ka sini ke la manipur ka se plang ike la ke RSS bongo sena tu makam la ke isi abos duduk hala RSS tu mangke jasimet ke alang litum ke la Indo Irian pu akai arjo pu samis tu pu arjo Irian pu akai alang litum ating ke monusmriti long ke tok Bhagavad Gita long ke tok ke ilitum inglong asu tom han ke munit pura ilitum man lakha ke ilitum han akur kang dei nei pu ski pu ilitum han hi i pu ala ko pu mayong te hala dak pu hi i po okhur pu si ilitum manangi pu matidi la so khai pa vedet nang la pen latum phan ke sakor pinchong lap nangi pu si alang litum ke pu la si la sakor ilitum manang pinchong ya bansi ilitum Mongolian akhai India ke do a Mongolian indigenous Indian Mongolian atum apu thak latumang bong kapaji bohong kapaji chok kapaji pitia kamsi aprang men na klemver karbiang long klem lo ringma ben karbi pa chok lo dimasa ben karbi pa chok lo khasi ben karbi pa chok lo boro ben karbi pa chok lo kuki ben karbi pa chok lo la ben pot ilitum duk pik pak lo karbi atum non singhason arong che ol lap lo haladak LP school da we det khangjang lo pona rong ke ong pi laben polling station da we det khangjang lo singhason an par ke kuki tom bange do te ma seta ili tom banga we det lo seta ke cheng ke ili tum si kuki bhan ke plung yi pu si alang ba pe do ke di amat non ke ka che plang ke kaparlin lo la son thak thak si ha Manipur ta la
Mongolian atum ang bong kapay si chok si la ke klempik lo pusi la wang kemba lingtam zen pu inut munit MELLB alang li ke advocate abunit alang li kitab ke tok along tala ke duk la salam ke la si hala dakta la ing ekhevet atum bong alang li pu la po hello ekhevet mikteita kuki ta naga ta ekhevet lo po sia lang tum pu la ekhevet ang bong si kapay si chok akam si ke klem kapit duk ya pa la si langam tha Irom sormila chanu ningkan krisi alang li fasting lo anjo chelo Irom sormila chanu alang li ningkan krisi fasting lo pipot lo mikte tom arlo so tom phan lang remberet pichi varati tia pot lapen binas loksmi ne pram alang li ta kitab ta tok lo ha UNO long si kitab ta ka release ne li ta do halabang suhut alang li tum ta la loksi ke pulo je manipur along arlo so tom phan je nek baret pichi varati tipu age non ke mite to masi ako kuki arlo so tom phan ka chen nek kapiti di arlo so de he pin so tom phan talo sita arlo so tom phan ka chen nek bang boy tan mu chot la ante hala miram Irom sormila chanu lapen bina loksmi ne pram atum po an ke chipiduk ke halabang su ke la mite atum matsi hang bak be ason ka be pinchong tu det thang yang lo waste det lo na thang ka li lo ke la ke thang alie be pusi pinchong tu det thang yang lo ko mat lo la ka pinchong non arrest lo di arrest lo halaka arrest dong bong inun ke das bugante amen cheto la hello ni tunga chinian de la ke RSS bongo sina tumsi mite tom phan ke thek thea mite ki lu mite tom phan bewo harsi la kuki tom phan kapiti akam klem lo non lan chot ki jut kalila la bongo sena RSS tumke non alom so phike ningkan hot rock ba phike atik the de mungning lo mende atik the de putek the alang litum ko mania tribal tom phan ako bewahar si mi dei tom phan ako papisung thole po pa papiti pape jang thole pa arlu so tom phan pa nyai thole po lake atrocity pin chong thole po lake RSS en bongo sena to a plan kai ta la son siver karbiang long ko anar lo so ko anang jir tom phan piti tang lo ili tum jok sa chini lo kalima kala di